Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашәхымсуаа ахыҵыр, улаԥш зықәшәоз, амилаҭтә маҭәа зышәҵаны, бзиала шәаабеит ҳәа ирхианы иҟаз аишәақәа ирыдгылаз астудентцәа ракәын. Ҽаҩраҭагалан аныҳәа рҽазыҟарҵеит еиуеиԥшым афакультетқәа. Аԥсуаа шырҟазшьоу еиԥш, аԥсуара иаҵанакуа зегьы, нас 60-тә аахыс ҳандуцәа, ҳабдуцәа иаарго зегьы иҳархиеит. Есышықәса ҳара афилологиатә факультет абас ҳаԥылоит, аԥсуа чыс ааҳгоит, иҳархиоит, есымшагьы асасцәа ҳамоуп. Астудентцәа, нас сара сықәлацәа зегьы зеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, агәалаҟазаара бзиа, рҵара шықәса бзианы ихдыркәшо. Аныҳәаҿ ицәырган сынтәатәи аҽаҩра хкқәа, амилаҭтә чысқәа, иара убас аԥсуаа абзазараҿы рхы иадырхәо амаҭәарқәа. Аҭоурыхтә факультет астудентцәа ццакы-ццакуа иаҳзеиҭарҳәеит дара реишәаҿы иқәгылоу ачысқәеи ркәакь зларԥшӡо амаҭәарқәеи ртәы. Аԥсуа чысуп ара абысҭа, рышы, сызбал, аҟәыда, ачашә, акәтыжь, ишаҭаху еиԥш еснагь аԥсуа ишәаҿы. Ҳа аҩы ауатканы ишахәҭоу. Абар ара ацәа, насгьы аџьықәреи, апырпыл, аџьымшьы, аџьыш, насгьы аҭаҭын, нас абыхьшьқәа, насгьы ҳԥацха, алу. Аныҳәа иаҭааз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба астудентцәа кәашарала ииԥылеит. Анаҩс атәыла ахада дрылсит ҽаҩраҭагалан аныҳәа иаԥылоз аҿар иаздырхиаз акәакьқәа. Астудентцәа рымш аҳаҭыр азы ауниверситет аҿы еиҿкаан аныҳәатә концерт. Уи аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа астудентцәа зегьы аныҳәа рыдиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Ахада, ҳаҭыр зқәу сколлегацәа, астудентцәа, арҵаҩцәа, ҳаҭыр зқәу иахьа абра ҳмилаҭтә университет ахь имҩахыҵыз зегьы. Аамҭа цоит, ҳаргьы ԥхьаҟа ҳцоит ҳәа ауп сшыҟоу. Амза 21 азоуп имҩаԥааго ари арыцхә, жәларбжьаратәи астудентцәа рымш, аха уи иҟан жәибжьык. Зегьы ишәыдысныҳәалеит иахьатәи амш. Нас ҳарзыӡырҩып иҳарҳәо, сынтәа иҭалаз 556-ҩык астудентцәа, актәи акурс. Астуденттә ԥсҭазаара еснагь алахҿыхреи агәырӷьареи зцу аамҭоуп. Аҵара шықәсқәа ирылагӡаны, аҿар адыррақәа инарҷыданы идырҳауеит аҩызцәа рацәаҩны. Сынтәа ауниверситет иҭалаз рҿаԥхьа ишьҭоуп хҭысла иҭәу аамҭа. Актәи акурс астудентцәа аныҳәа аҽны аҭоуба шьҭарҵеит. Астудент хьӡы ҳаҭырла ишныҟәаҳго, ҳшырмеигӡо ҳамчи ҳалшареи аҵарадырра ҵаула аиуразы. Ҭоуба аауеит! Иҳауа адырреи аԥышәеи Аԥсны амчхара аизырҳараз ишазаҳкуа. Ҭоуба аауеит! Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсҭазаара иазку анҵамҭақәа, еиуеиԥшым ашәақәеи акәашарақәеи рыла ихаҭәаан аныҳәа. Амилаҭтә университет аҿы аҵара зҵо зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара иазгәеиҭеит еиҵагылоу аҿар шракәу ҳтәыла аԥеиԥш знапы иану. Ҳарҭ зегьы абри ауниверситет аҟны аҵара зҵоз, хымԥада, иаҳхаҳаршҭыр ҟалаӡом. Ҳарҭ ҳарҵаҩцәа ҳзааӡаз, уаа-ԥартә еиԥш ҳҟазҵаз, иахьа абраҟа шәаԥхьа ҳгылан ҳцәажәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳазҭаз. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегь раԥхьаӡа шәарҭ. Егьырахь, ариск зызку аҿарацәа шәоуп. Иҟалааит абзиабара, иҟалааит аизҳара, иҟалааит аҵарадырра аиура ишахәҭоу ала аҳәынҭқарра ашьагәыҭ зырӷәӷәо усны. Хаҭала иалыскаарц сҭахуп иахьа ҿыц абри ашәхымс ихыҵыз аҷкәынцәа, аӡӷабцәа. Шәрыхәаԥш шәеиҳабацәа, ара уаанӡа акыр шықәса аҵара зҵахьоу, иалгартә еиԥш аҭагылазаашьа шьҭа измоу, шәырҿаԥшны, иҵегьы еиӷьны дара раҵкысгьы аҵара шәҵартә еиԥш аҭагылазаашьа шәымазар ҳҭахуп. Аҵараҿы алҵшәа бзиақәа аазырԥшуа, еиуеиԥшым афакультетқәа рыстудентцәа 17-ҩык аныҳәа аҽны ирзыԥшын даҽа ҳамҭак. Амобилтә еимадара Аҟәафон 2019-2020-тәи аҵарашықәсазы астипендиа ранаршьеит. 2006 шықәса раахыс Аҟәафон астипендиа роуит ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭаҿы аҵараҟны зҽалызкаауа гәыԥҩык астудентцәа. Ҳаҭыр зқәу астудентцәа, ишәзыманшәалахааит аҵара-ҵара. Уи аҿы ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуқәа, еснагь илахҿыхыз, аинтерес ацыз шәҵара аамҭа. Дарба Вероника. Астуденттә ԥсҭазаара ухахьы иузаагом алекциақәеи аԥышәарақәеи рыда, аха аҿар ишрызҷыда ҟазшьоу еиԥш, еснагь рҽазыршәоит ақәыԥшра иацу алахҿыхразгьы аамҭа аԥшаара. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.